Hareket. Beyteriye. باشه لامیکیا خیلی عالی تمرکز کن این شانس توه بازی فینال خیلی بد مهمه خواهرت هم میکنم آخرین فرصتته میری داخل امتیازتو میگیری مدالتو میگیری میده بیرون بابا من الهی قربونت برم یعنی من نباید در این خواسته شما رو بدونم از بیمارستان در رفتی این بلا رو سر خودت آوردی درمون فصلی تو نیمه تمام گذاشتی آخه چرا؟ گفتم که نمیره بابا این بچه یه سال تمرین کرده از تفریحش از مسافرتش از همه چیش زده خودشو برسونه به مسابقات جهانی ترکیه الان من کی بهش بگم؟ بگم به صلاحیت نری؟ میشه؟ Oh, my God.
من میدونم شما هیچ حرفی نمیزنی، هیچ کاری نمیکنی، مگه اینکه دلیل قانع کننده داشته باشی. الانم تو رو به روح علی قسم، یک کلام، فقط یک کلام از دلیلت بگو که من اون بچم قانع بشیم. چی کردی با خودت؟ من نمیفهمم. شما بیمارستان خوابیده بودی، بعد یهو از خواب بلند میشی، بعد نکنه خواب دیدی بابا؟ آره؟ به خدا اگه بذارم بره. کجا الان؟ دخو من هی به شما میگم اصل قضیه چی، شما هی تفره میرین. نمیخواستم نگرانت کنم. نگران نشم؟ پای زندگی بچه‌ام در میونه، چجوری نگران نشم؟ اون دفعه که علی رفت پلاسکو شهید شد، شما همینطور خوابش رو دیده بودین و من جدی نگرفتم. نمیذارم این دفعه اینجوری بشه بابا. من دلخوری؟ نه آقا جم. آره هستی. خیلی دوست داری بری نه؟ تو میری؟ واقعا؟ شده بابا همه که مثل تو هول نیستن که داداشی ببین ماما این چقدر در تو خوراکی خریده بخور و قویش و قهرمان شو بیا اینجا قربونت برم سلام خیلی خوشحال شدم دیدارتون خوبه هستی شما خوبی شما خانم سلام امریکا تو از کادر فنی تیم یک نفره خبر نداری کجاست؟ گوشش جواب نمیده. کادر فنی یک نفره؟ سلام، از کادر فنی تیم ملی نوجوانان خیلی خوشحالم که به شما فالوورهای عزیزم خبر میدم که به دلیل اصرار شخص مدیر فدراسیون قبول کردم با اینکه فرصت زیادی برای آمادگی تا مسابقات استانبول نداشتیم به تنهایی مسئولیت کادر فنی تیم رو به عهده بگیرم. مگه نه پدر جان؟ نه خیر. بله پدر من پزشک تیم هستن، خیلی هم شوخته هستن مگه نه؟ اصلا شوخی نمیکن. بله اصرار مدیر. حالا خب من چیزی گفتم دیگه. بله رسیدیم. سلام ببخشید داشت لایف میگرفت. سلام چطوری سرهنگ؟ مارو باش که فکر میکردم داره خالی میاد میره کارتر همیشه آخر بگو جدی داره میاد ترکیه. بر روحیه دادن به تیم انتقال تجربه. ببین آمار ثابت کرده که هر وقت پدر من نبوده آمار مصومین تیم ملی 3 برابر شده، هر وقت من نبودم آمار مدال اومده پایین، پس بودن من الزامیه. آقای دکتر دیگه جون شما جون این دوتا مسافه، پدرم هم درمان فصلی چون نیمه تمام گذاشته، شما باید حواستون بهش باشه. خیالتون راحت باشه، نگران نباشه. خیلی ممنون. بابا یقه بیا جونم. بابا مامان بابا جون احتمال میدم مادرت اونجا بیاد دیدنت. میشه احتمال ندی؟ نمیخوام ببینم اینش. بسرم زشته این حرفو نزن، هرچی باشه مادرته. بابا جون مشکل من مادرت به تو اصلا مربوط نمیشه، همینم بهش بی احترامی کنی. چش آفرین بسر. خدا حافظ ماما، خدا به همراه دلت دورش.
چیپس داری میخوری؟ غذای هواپیمان نمیرن. بیدوره میاره نیبر. باشون میگن چه خوب شد با اون مدینم با وجود شما من حتما طلا میارم. پاسپورتاتون رو من بدین. همین که من پاسپورت. دکتر جان پاسپورت رو من بدین. جان سنگ لست میکنی پاسپورت رو. ne? Şaka yapıyorsun herhalde. Ne demek İsrail takımı gelmiyor? Ne haberler bu? Ya bunların hepsi bahane. Ne demek uçağa kaçırdılar? Koskoca İsrail takımı başka uçak bulamadı mı? Okey, okey. I'm not his, not İsrail takım team. Okey. İsrail takımı falan gelmiyor. İsrail takımı gelmiyor, haberiniz olsun. Tamam. Yani ne mi ya? Are ne mi ya musabaka? Ağacım bu kişi kendisi şenide. Mege ne ağacım? Selam ağacım. خوبی دخترم همه چی خوبه؟ آقا جون حواستون به خودتون هست دیگه؟ بله بله اگه حواسش به خودش نباشه ما حواسمون کاملا بهش هست. سلام دخترم خوبی؟ آقا جون یه نظر نمیگیرین؟ چی شد؟ ببین میخوام یه چیز هیجان انگیز بهت نشون بدم. چی؟ دلت خوشه اینا واسه تو هیجان انگیزه واسه من که مورزه دارم اصلا هیجان انگیز نیست. داشتم با مامانم صحبت میکردم. ایمان تو چی؟ من مسابقه ندارم. بچه آماده باشید. میریم تمرین بعدش هم شام. امیر کیان با شما هم هستم. این نوش جانتون بخور عافیت باشه. واه چه خبره؟ ایمان ژله رو بده ژله رو بده ژله رو بده ما چی بود شاید لا تو تان دکتر بابا Hoş geldin canım. Nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? Daha erken bekliyordum. Nerede kaldın? İşim biraz uzun sürdü canım. Nasılsın? Ne oldu? Biraz hasta, biraz da yorgun. Boş ver sen. Ne yapıyorsun? Neler yaptın? Biraz uzadı işlerim. O nedenle geç kaldım. Kusura bakma.
نه چی کرد؟ بارو کنیم جدی نگیم جاوش رو دوشک بده همه چی رو دوشک مشخص میشه ورزشگاه Que dit de mon habine, monsieur? Really? به والله حق من بود به خدا حق من بود چون اونا میکنی حق من خدا سیاوشم تو خدا آروم باش سیاوش کتا اذیت نکن به خدا حق من بود تو اون آمریکایی حق من خوردن سیاوش جان تو رو خدا آروم باش خودتو اذیت نکن سیاوش من سرم یه خورده سنگینه میرم تو اتاق حواست به بچه باش سرهنگ پیش قاضی و ملق بازی تو که حالت خوب بود یه باره چت شد بیا برو پیش بچه ها نه دیگه اول به من بگو چت شد بعد میرم پیش بچه ها یه زخم قدیمیه زخم قدیمی آها ماجرای برشوه تو چرا بچه رو تنها گذاشتی برو دیگه میگم تو که این همه طلا گرفتی دیرم پیش بچه ها دکتر سرهنگ چش شد یه دفعه حالش خوب بود چرا رفی او چیزی نبود یه زخم قدیمی بود زخم قدیمی؟ زخم چی؟ شما اصلا اون موقع نبودید در جریان نیستید مسابقات ورشو ایران و آمریکا توی فینال روبروی هم افتادن با ناداوری حق سرهنگ خوردن بنده خدا حق داره بذار بگم ببین اون پسره بود تو رستوران آمریکایی پر رو بازی در آورد مربیش همون آمریکایی است که با آقا جونتون مسابقه داده بود حالا ببینید چه جوری حسابشو میرسم انتقام آقا جونم میگیرم طلا مال منه یعنی چی ها یعنی موافقم دیگه نه موافقم نیست این فوشه تو ایران فوشه یعنی چی موافقم بدونم اینا ژله اوسه ژله دو تا خوردی دیگه این مال من دیگه من شام نخوردم مرحبا خوش گلدیم مرحبا خوش گلدیمز رزرواسیون yapıldınız ne oluyor burada bir sıkıntı yok Aras Bey yeni misafirlerimizi arıyoruz ne misafiri turnuva boyunca bütün odalarımız dolu bilmiyor musun evet haklısınız ama biliyorsunuz Doğru. sistem bozuldu ve bunlar sistem bozulmadan önce kızım alsana yapmış. Of baba kim yapmış beyefendi yaptı doğru mu evet doğru neden yaptın olmuş işte şey bir arkadaşımız da yolda geliyor İnsanlara karşı nasıl davranıyorsun sen Pınar? Sevmedim onu. Zaten sen kimi seviyorsun ki? Herkese karşı bir antipatiksin. Herkese karşı dediğin o kadın mı? Saygılı ol. O kadın dediğin İstanbul Belediye Başkan Yardımcısı. Adı da? Biren Tandoğan. Ama bunların hiçbirini ona karşı sempati göstermem için gerektirmiyor. Yarın Bayan Tandoğan otelimizin onur konuğu olarak gelecek. Senden geçen seferki gibi ona karşı saygısızca bir davranışta bulunmanı beklemiyorum. Anladın mı? Saygısızca davranırsam seninle evlenmez değil mi? Ben dinin afamıştan
Söz kurdu sözlerim. Bir tanem bilim. Ba khatri parivi dar kuram jefi anus tu fikreshi tala ro migam ye lahza bu tamam shod raft be khodet durugh migi be manam durugh migi nogram medal dige آره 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 نوگرام طلا چت سیاوش چشمات مثل همیشه نیست نگران مسابقه بچه هم آره آره رفتم به هر کجا هر ره به امتحان آقا باش بدا همینه آقا رسی آقا همینه همیشون ببین داره میره بر رست کشی کی؟ بابا حریفه دیگه دیشب رفتم تدوشو داره بردم اسمش دنیل توفوه خب توی این دو سال اصلا شکست نخورده میشناسمش ایمان آقا شما از کجا میشناسمش پارسال قرار بود با تیم آمریکا بیاد ایران اما میگفت ناامنه خدای قیافش رو نگاه کن با موهای فرفریش یه چیزی بگم آدم های بزرگ به نقطه ضعف های خودشون فکر میکنن آدم های کوچیک به نقطه ضعف های دیگران میشه یه بلا نسبتی چیزی بالاخره موهای من هم بره بابا بهت بر نخوره دیگه فر داریم تا فر Hanımlar çok hassasız. O yüzden hiç istemiyorum çocukların başına kötü bir şey gelsin. Benim vazifem sizi haberdar etmek. Çocukları düşünün. Attention, attention. Evacuate the area due to a security situation. This is a security situation. Evacuate the area as soon as possible. شما چه بایستدی؟ معلومه کیم؟ سوار شد
چطوری دلت میاد با من این کارو بکنی؟ همونجوری که تو دلت اومد ما رو ول کنی. من تو رو ول نکردم مادر. من به بابات گفتم ایران جای زندگی نیست. اون قبول نکرد. دیدی که خیلی هم هست. ما کنار هم حالمون خوبه. دیگه هم بهت نیازی نداریم. من چقدر دلم برات تنگ شده بود. همه سال دلم می‌خواست ببینمت، بغلت کنم، ماجت کنم. گفتم که بهت نیازی نداریم. ایمان بسه دیگه. Sen burada kal, misafirlerle ilgili. Biraz çabuk hareket etsinler. Bakın başım. Ara olama sokakın başım. İmam ya. İmam. İmam. کمک کن چمدون مامان توی وقتی اتاقه پیشت میمونه. کدوم مامان؟ همین الان این چمدون رو برمیداری با خودت میبری تو اتاقت، وگرنه میبندمش به شکمت. 9 ماه باید باش بری این برامو بر تو بفهمی معنی مامان یعنی چی. برشت Just control yourself. Everything will be all right. To have the power. Listen, please. You are too sorry for gathering you here. Unfortunately, a security problem came on, but no worries. There is nothing to be worried about. Enough is enough. There's no more fucking safety here. No more. I just want to protect my team. And I want my team out of here just now. You just want to go to the embassy immediately. Can you understand that? Sakin olun. No problem. Keep calm, please. My father was right about Iran. That's why I did not attend 2015 games in Tehran. You guys take war and terror wherever you go. What the heck is happening? Be seated. You're out of your mind. Sit there. اینجا جاش نیست پسر. What is happening here? I'm here. Robert, what is that? Don't look back. مسابقه هنوز شروع نشده. اینجا هم زمین بازی نیست. خوشم مگه ندید داشت بعد اون ایران میگفت؟ تقصیر خودش نیست که این حرفا رو کردن تو مخش. باشه؟ Efendim şu anda Sayın Tan Doğan salonumuza teşrif etmişler. Kocaman alkışlarınızla Sayın Tan Doğan'ı alıyoruz. Hoş bulduk. Değerli konuklarımız ve sevgili sporcular. İstanbul Belediye Başkanlığı adına sizlere hoş geldin diyorum. Hı? Nasıl? Şu anda gelemem. Umarım misafirperverliğimizden memnun kalırsınız. Tamam, hemen geliyorum. Ben acil emniyete gitmek zorundayım. Sen Bayan Tanrıhan'la izleyen durumu idare et, tamam mı? Baba. Sana ilgilen diyorum.
Welcome to Istanbul. Evet, görüyorum ki sizler için eğlence dolu bir program hazırlanmış. Eğer sizler de hazırsanız alkışlarınızla ilk sanatçımızı sahneye davet ediyorum. Babam ne dedi? Polis dairesi. Nasıl gel kızım, biz oturalım şöyle. Sana 100 kere söyledim bana kızım deme diye. All leads are clear. Go toward it. همون جبه بود خودم یادم بالت موف
Don't hide there. Come on. I know you're in there. Come on. Get out. Fast. Come on. Ne olur, ne olur hacı bana. Bırakın bizi ne olur, iki tane çocuğum var. Esra Ardahan Bey. Abi lütfen. Lütfen buradan dur. Kolondi. Yeah. On control. Quiet. Yellow. Go. Efendim. Bizi kandırdılar. Oteli bastılar. Ne? Kimin oteli? Sizin oteli. Bittim ben. Arhan. Arhan. Kıpırdama. İnanmıyorum. Kes sesini. Hadi. Take him to the rest. Come on. Hey, Black. I have a hero for you. We have another. Hey, be careful with this one. He's looking for trouble. Finish this game before anyone gets hurt. Okay. Yavaş yavaş. Hey! Bir, bir, bir. Okay, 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 okay. Kobe, Kobe is here. Kobe, Kobe. Amerikan kocası. Elon kocası. Kobe, Kobe. Kobe. Önce bunun ellerini bağlayın. Blue, buradaki herkesin ellerini bağlayın. Hadi! Ne demek ya? Ne? Who are these? Nereye? Bu taraftan. Bir saniye. Bir saniye, bir dur. Bana bunu yapmaya hakkınız yok. Bir durur musun? Benim kim olduğumu biliyor musunuz? Ben Biran Tandoğan, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkan Yardımcısıyım ben. Bana bunu yapamazsın. Bana bunu yapamazsın dedim. Burak! Of! زنگ بزنم آروم حرف میزنی چیزی شده نه خودم هم نمیدونم خدافز مامو خدافز Black who's next that one yes You're a fucking white animal! Shut up! Hey, stop! He needs help! Not your business. Are you a doctor? I am doctor. Open his hands. Sit down! Down! Get down! You down! Sit down! Don't you fucking move!
kapılarına bomba koymuşlar komiserim. Muhtemelen bütün kapılara koymuşlardır. İçeriyle irtibata geçebildiniz mi? Birçok kez aradım ama kimse cevap vermiyor. Birçok kez daha ara. İrtibata geçene kadar ara. Komiserim telefonum susmak bilmiyor. Her yerden arıyorlar. Elçiliklerden, Dışişleri Bakanlığı'ndan. Rehinelerin listesini çıkarttık mı? Liste elimizde. Kim olduğu araştırılıyor. Tamam, binanın planına da ihtiyacım var. Ayrıntılı bir şekilde plan istiyorum. Kanalizasyon boruları, komiserim, havalan... Komiserim, kızım içeride komiserim. Kızım rehin alınmış. Bir tek sizin kızınız değil beyefendi. Bir sürü ailenin kızı, oğlu içeride rehin alınmış durumda. Siz bekleyin lütfen. Bütün planı ayrıntılı istiyorum. Çatı katları, zemin katları. Tamam. Anlaşıldı komiserim. Kızınızın telefonu yanında olabilir mi? Arıyorum, cevap vermiyor komiserim. Cevap verince lütfen hemen bana bildirin. Tamam komiserim. İçeridekiler! Beni duyuyor musunuz? Ben operasyon amiri Deniz Kılıç. Kimsiniz? Derdiniz ne? Ne istiyorsunuz? Telefonu ver büyüğün konusu. Bu iş kadın işi değil yavrum. Sana operasyon amiriyim diyorum. Wow. Operasyon şefi ha? Bir kadın. Üstelik benim için. Bu bir şaka mı? Benimle şaka mı yapmak istiyorsunuz ha? Benimle oyun mu oynamak istiyorsunuz ha? Kapılara yaklaşırsanız, bam, bulduğunuz herhangi bir yola içeri girmeye çalışırsanız, bam, kahramanlık yapmaya kalkarsan, ben de sana öyle bir gösteri yaparım ki. Koşarak yatağına gider, yastığına sarılır, hüngür hüngür ağlarsın. Anladın? He? En iyisi mi? Sen bir köşede sakin sakin bekle. Ben sana ne yapman gerektiğini söyleyeceğim. Ha? Oteli de arama artık. Sana numaramı vereceğim, okey? Ne oldu komiserim? Herif hasta. Hadi herif. Oynamayız. Hadi oynayalım bakalım. Blondie. Efendim. Bir şu kahraman Amerikalı çocuğu getir. Duyduğuma göre babası büyük bir adammış. Tamam. Hadi! Ay canım, çık konuyum. Tamam. Kimin inak yiyen kimi kalmış? Ben kimin inak inak yiyen? Onları şunu der yiyen mi sana? Dur o da bir hiyal çöz yavaş. Ben çoğumun da seni asilen abası da asilen ha. Yavaş! Hadi ben de aklımda tutayım ki. Who's your champion? You? No, no, no. He's. You? Come on, get up. You have champion. Get down. Take this and read it. I don't read. I don't read? Yeah. Read it. Okay. I'll read it for you. Dad, all people around the world are watching this. These guys are not bad, but they can to be bad and very bad. The Turkish government have put 6 persons in jail without any reasons. They even can't talk to anyone. If they don't free those 6 persons in 4 hours, they will cut my body piece by piece in front of the camera. For God's sake, why me? What have I done? Legs.
Var. Kızım iyi misin yavrum? İyiyim baba. Benle bir çocuk daha kaçmaya becerdim. Ama şimdi koridordayız. Baba ben gerçekten çok korkuyorum. Kim bunlar? Sesi dışarı ver. Sesi dışarı ver. Pınar. Merhaba polisim ben. Deniz adım. Sana yardım etmek için buraya geldik. Korkma tamam mı? Sakin ol. Şimdi bize yavaşça söyleyebilir misin orada neler gördüğünü? Kaç kişiler mesela? Tam olarak görmedim. Ama ben salondan çıktıktan sonra içeri kurt maskotlu kişiler geldi. Pınar, sen bizim oradaki tek kahramanımızsın. Sana orada çok ihtiyacımız var. Şimdi sana söyleyeceklerimi çok dikkatli bir şekilde dinle, tamam mı? Telefonunu yanından ayırmamaya çalış. Eğer herhangi bir şey görürsen, kaç kişi olduklarını ya da adlarını duyarsan çok dikkatli bir şekilde bizi ara ve bize ne gördüğünü ve duyduğunu söyle. Anlaştık mı? Biz koridordayız. Biz mi? Ben de bir an çocuk daha. My name is Emrikian. Adı Emrikian'mış. Peki. Muhtemelen güvenlik kameralarından sizi görüyorlardır. Nerede kamera görürseniz etkisiz hale getirmeye çalışın, tamam mı? Ama nasıl? Nasıl yapabilirsiniz? Tamam. Sir, do you have my voice? Yes. Well, I'm looking at two kids, a boy and a girl, on the sixth floor. Look where they go. Wait. I don't see them anymore. What do you mean, I don't see? They can't be bad. The Turkish government have put six persons in jail without any reason. They even can't talk to anyone. Why me? Amirim, bu videoyu sadece bize göndermemişler. Baksanıza. Okay, I saw them. They're going to the basement. Let me see. What the hell are they doing? They're throwing something to the camera. By them bloody! Komiserim. İçeriden serbest bırakılması gereken kişilerin listesi şimdi size gönderildi. Bakabilirsiniz. Ben hayatımda çok pis adam gördüm. Çok pislikle çalıştım. Ama senin kadar pisliğini görmedim. Sen bir başkasın. Sen nasıl o kadar masum, küçük bir çocuğu kendine kalkan olarak kullanabiliyorsun? Bak, söylediklerinden... Sen bir başkasın. Dediğin kısmı beğendim. Güzel. Bir insan bir işi ya hiç yapmamalı, yaparsa da sonuna kadar gitmeli. Ne istiyorsun? Söyle. O adlarını gönderdiğim beş kişiyi serbest bırakmanı istiyorum. Onlar serbest kalıp güvenli bir yere vardıklarında beni arayacaklar. Bir de sizden bir helikopter istiyorum. Bu otelin çatısına konacak. Sonra da siz sağ, ben selam. Tamam. Ama önce şunu öğrenmek istiyorum. Bu videodaki çocuğun sağlık durumu nasıl? İyi mi? Birazcık burnu kanadı, o kadar. Peki ya diğerleri? Bir şey söyleyeyim de içim rahat etsin. Şu ana kadar kimse ölmedi. Yani birkaç kişi kurşun yemişse de koluna, bacağına yemiştir. Ama tekrar söylüyorum. Onlar şimdilik yaşıyorlar. Yaralıları serbest bırakmanı istiyorum. Bu seni sevindirir mi? Evet. Sevindirir. Pekala. Bu da sana bir kıyam olsun. Onları serbest bırak diyorum sana. Tamam dedim ya. Ama unutma. Yaramazlık yok. Tamam mı? Çünkü sen şu ana kadar benim sadece iyi tarafımı gördün. Komiserim. Elçiliklerden telefonlar susmuyor. Amerika'dan bile kaç defa aradılar. Şimdi de Cumhurbaşkanlığından telefon var. Herkes beni dinlesin, buraya bakın. Birazdan yaraları yine serbest bırakacaklar. Keskin nişancılara söyleyin, dikkatli olsunlar. Yerlerinden ayrılmasınlar. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı mı? Bekleyin. Bayraklar görüntüme engelliyor. Birazdan yaralı rehineleri serbest bırakacaklar. Benden talimat duymadan, ben emir vermeden kimse ateş etmeyecek. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Rehineleri iki gruba ayır. Bir gruba havuza götür. Açılmayacak demedim mi? Ben emretmeden ateş edilmeyecek demedim mi? Kimse bizden ateş etmedi. Kimse bizden ateş etmedi amirim. Küçük kız. İlk gönderdiğim yaralı seni. Ama şimdi vurduğum adam benim. İçeri girmesine engel olursam beynini dağıtırım. Anladın? Anladın! Gönder. Bunu asırlar. Çabuk. Hey, you and you. Come on. Green. Etrafa göz kulak vur. Çok dikkatli ol. Tamam. Bu taraf sen. Have any phones on? Take your phones off. Move. Do you have any phone? Any phone? Give me your phone. Don't cry. The phone on you. Bastard. Hey, doctor. Come here. Siyavaş. پزشکی اونم یه آدمه. حتی شوخیش هم قشنگ نیست. Yes.
Keep him alive. What? Keep him alive. شپش بزغاله وقتی بهش تیر زدی باید فکر اینجا را میکردی yes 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 red red ben gidiyorum bunları birbirinden ayır hadi tamam hey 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 sir من جعبه کمک های اولیه میخوام دستم خالیه چه خاکی سر خودم کنم سیزارز Yoksa o adlarını verdim arkadaşlarıma da serbest bırakım adlarını. O iş o kadar kolay değil. Yukarıdan onaylanması lazım. Dostlarımdan aldığım her telefon için. Üç tane rehineyi serbest bırakırım. Ama eğer sen serbest bırakmazsan... ...ben de her bir dostum için üç tane çocuğu... ...çocuğu otelin çatısından tam da senin önüne atarım. Anladın mı? Komiserim. Serbest bırakılmayla ilgili onay Cumhurbaşkanlığından geldi. Bu işte bir terslik var. Bu işte bir terslik var. Anlayamadığım bir tutarsızlık var. Antika kaçakçısı hırsız. Bir avuç çete bozuntusunu dışarı çıkarmak için neden böyle bir şeye yelteniyor? Komiserim bunlar bir ay önce Irak sınırında yakaladığımız dört kişi değil miydi? Evet. Hatta iki yıl önce Adana'da Suriye ve Irak'taki müzelerden değerli sanat eserlerinin toplandığı üç tane kamyon ele geçirilmişti ki bu da onların suçuydu. Ama bunlar dört kişi. Beş kişi istiyorlar. Ha, işte bu. Beşinci kişi İsrailli bir şoför. Sıradan bir şoför. Peki bu şoförün dışarı çıkarılması bu çete için neden bu kadar önemli? Haşim, cezaevini ara. Anlaşıldı efendim. Bunlar serbest bırakılmadan önce senden yapmanı isteyeceğim bir şey olacak. Şimdi anlıyorum niye takımlarına katılmadılar. Memurlara söyle insanları olay yerinden uzaklaştırsınlar. Hadi. Tamam kızım, tamam. Komiserim, şarjı bitiyormuş komiserim. Tamam, mesajlaşma yoluyla haberleşeceğiz. Kızım, kapat çabuk telefonu. Mesajla haberleşeceğiz tamam mı bundan sonra? Şarjın bitmesin, tamam kızım. Tamam, tamam kızım. Eğer bunu İsrailliler yaptıysa, peki o Amerikalı çocuğa niye saldırdılar? 11 Eylül'de bunların ne kadar Amerikalı öldürdüklerini unuttun mu yoksa? Kan alırken damarlarına mutlaka çip yerleştirin. Böylece hemen izlerini bulabiliriz. Yani içinde değerli madenleri barındıran değerli toprakları ihraç ediyor gibi gözükse de... ...ana ofis Katar'da gibi gözükse de beyin tam olarak Tel Aviv'de. Görünürde bu şirket değerli toprakları yani içinde değerli madenleri barındıran bütün toprakları ihraç ediyor gibi gözükse de... ...asıl işleri tarih eser kaçakçılığıymış. En son yapılan operasyonda 2346 adet tarih eser bulunmuş ki bunlardan bazıları da 5-6 bin yıllıkmış komiserim. Elhamra şirketinin %55 hissesine sahip olan CEO bizzat kendisi yönetmiş bu operasyonu. Bir dakika. Az önce gösterdiğin adamın fotoğrafını istiyorum. Dur işte bu, dur. Ne oldu ki komiserim? Şey mi oldu komiserim? Sakin kal, sakin kal şu an. Şşşt! Erhan! How many times do I have to tell you? Open my arms so I can help him. I'm a nurse. Shut up! Baba! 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 Ba
neresi? Bina. Baba. Baba. Sen neresi? Baba. Bina. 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 Sen neresi? Baba. Baba. Bina. Bina. Baba. Baba. Bina. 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 Killing you is piece of a cake. Move back before I kill you. Kaç santim buranın çapı? 90 santim komiserim. Hemen otoparka iniyorsunuz. Emredersiniz. Black, I saw them. I saw them. They are going to the laundry through the back stairs. They text me. Go to otopark. Otoparka gidelim. Ver geldiğim. Önce bari parking. Hadi. Evet. Follow me. Follow, follow me. Follow me. Okay, okay. Open my arms. Geliyor. Gel o. Tamam. Sen de hemen otoparka gel. Çabuk. Green, benimle gel. Rondi, sen burada kal. Gözün iş kişide olsun. Hadi. Follow me. Come on. Come on.
Bey, ben Birantan Doğan. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkan Yardımcısı. Ne yapıyorsun sen? Önce çocuklar. Ne yapıyorsun ya? Babamı merak Hey friend, can I help you? Diyemem hocam, buruk buruk buruk. Güzel, ben yine ben. Ben de şey, ben özüme için hiç canım bile. Sanırım öncelik yararlarını ha? Silahlarınızı indirin. Silahlarınızı indirin! Silahlarınızı indirin. Hadi! Doktor! Hadi! Yeter, bırakın artık silahlarınızı. Polis! Hadi! Hadi! Doktor! Polis! Hadi! به والله حق من بود. به خدا حق من بود چون اون آمریکایی حق منو خوردن. سیاوش جان. سیاوش جان تو رو خدا آروم باش. سیاوش خودتو اذیت نکن. به خدا حق من بود چون اون آمریکایی حق منو خوردن. سیاوش جان. سیاوش جان تو رو خدا آروم باش. خودتو اذیت نکن. سیاوش. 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 Hadi! Silahlarınızı indirin. Aferin. İyi bir operasyondu. Ama başaramadın. Devam etmeye de çalışma. Çünkü o polisin açtığı havalandırma deliğinin önüne içi bomba dolu bir araba yerleştirdi. Arabanın ufak hareketinde bütün otel havaya uçar. Anlaşıldı mı? Bak şimdi beni, eğer 15 dakika içerisinde bu otelin çatısına bir helikopter konmazsa ben de sana öyle bir gösteri yaparım ki ömrüm boyunca unutamazsın. Anladın mı? Her 5 dakikada bir çocuğu otelin çatısından aşağı atarım. Bunu yaparım. Domates gibi patlarlar. Hadi, hadi! Lanet olsun. Lanet olsun. Beni dinleyin. Bütün dikkatiniz burada olacak. Anlaşıldı mı? Tamam amirim. Şimdi asıl operasyona gidiyorum. Sit down! Hadi! On the floor. All right, hold on. İndikten sonra benden kalkış için izin bekle. Ben talimat vermeden sakın helikopteri havalandırma. Anlaşıldı mı? Tamam. Okey okey. Sen merak etme, her şey yolunda. Daha sonra tekrar ararız. Yeni aldığınız kostümünüze takip böceği bir şeylerin takılı olmadığından eminim. Okey. Güzel. Hani bütün telefonları toplamıştınız? Sen. Gel bakalım. Ver bakalım telefonu. Çıkar! Ver dedim! Pınar, ver telefonunu. Pınar. Pınar, ver.
yapıyorsun ya? It's my fault. Kardeşim, down. Kardeşim. Helikopter gelene kadar canımı sıkılacak burada. Bir şey söyleyeyim mi? Doğrusu seni sevdim. Onun için sana bir şans tanımak istiyorum. Şu çocukla dövüş. Eğer kazanırsan seni ikinci kişi olarak atarım. Sadece bayıltacak. O da en fazla 20 dakika sürecek. Tamam. Gördüğünüz gibi helikopter geri kalmadı. Sadece bir kişilik yer var. Doğrusu oğlunu sevdim. Benim grupta olursa büyük işler yapabiliriz. Gereken şeyleri ben ona öğretirim. Ben de durağa kaçıram hiç canım ya. Herkesi arayalım. Operasyonun başarılı bir şekilde bittiğini haber vereceğim. Tamam mı? Babam, babam, müsaade eder misin? Babam, müsaade eder misin? I want to see your friend, please. Okay, wait, wait. Siyavash! Mia. Khaled. I think I've seen you somewhere. You look very familiar. Take it easy. Anyways, you have done a lot for me. Actually, for us, for all of us. We owe you a lot. You saved our life. Thank you very much, man. Thank you very much.
bu işi al vermez. Ambulansa kaldırdılar hastaneye götürmek için. Polisler teröristleri götürdüler. Aferin, bekle. Komiserim, olayla ilgili bilgi verir misiniz? Komiserim, lütfen, olayla ilgili bilgi verir misiniz? I should be grateful. What you did was not an ordinary action. Are you an army man? I was. But I am a man of peace. Thank you, doctor. Thank you. Thank you. I'm in.